Mae'n dda i gael ffordd o just gael o allan yna. Falle just dechrau off yn sgwennu fel lawr, a wedyn... Cos dyna nes i efo'r blog. Nes i sgwennu fel lawr, a wedyn dwi'n cofio nad y newyddion dod i siarad efo fi. Oedd hwnna'n like, what? Ar y newyddion? O'n i'n headline, I'd like, bong, non hefo iselder, what? Oedd y llun nath nhw roi lan am Cymru Fyw yn weird. Oedd e'n tîn bit o tost. Beth iawn oedd hwnna'n ei gyda meddwl. Bad day, obviously. Bit o tost yn ffordd neis o distracted i hun. Wel, dwi'n neud hynna. It's a comfort thing. Ond, ond pan oedd y newyddion ddod i siarad efo fi, o'n i'n meddwl, oedd o'n iawn sgwennu fel lawr, ond, dwi'n deud o rwan. A wedyn o'n i'n siarad efo hi, a just gweld gwyneb i ddim yn mynd fel un, pan o'n i'n deud pethau fel, pethau be dwi yn meddwl. Mae gen i fi weird OCD fel, dwi ddim yn gallu gadael llefrith ar ben ei hun. A dwi'n methu gadael tin sydd wedi torri ar ben ei hun. Hang on, ti'n ffili gadw llefrith ar ben ei hun? Ie, mae gen i fi'r thing, o'n i'n gwybod na OCD. Ti'n ffili doi, neu? Dwi'n gorfod rhoi nhw hefo'i gilydd yn y siop. So, o'n i'n gwybod na OCD oedd o, nes iddo fi siarad, nes i gael CBT, ac oedd hi'n dweud, you shouldn't really do that, cos dwi'n mynd i siop, ond mae'n cymryd ages iddo fi fynd trwy siop, cos dwi'n gweld pethau ar ben ei hunan, a dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i fod yn sad, achos maen nhw ar ben ei hunan. So wedyn, dwi'n symud nhw at rhywun arall, dwi'n symud y llefrith arall, a wedyn dwi'n cerdded off, a wedyn dwi'n meddwl, be os oedd y llefrith arall na'n horrible, a mae o rwan yn cael ei bwlio gen y llefrith yna, so dwi'n symud o nôl i'r llefrith arall, a wedyn it's like, A wedyn dwi'n mynd at tins, a dwi'n gweld tins efo dent yn efo, a dwi'n meddwl, mae rhaid i fi fynd â hwnna adre, cos falle wneud neb prynu fo. A so dwi'n mynd at y check-out, a mae'r ddynes yn deud, this one's got a dent in it, do you want me to get you another one? No, I want that one. You're not going to get any money off this. I don't want any money off it. In fact, I'd pay you more, because I really need to take this home with me and look after it. Even though it's been a dent. The underdog. So dych chi'n byw efo fi rwan, so you can imagine mae TV just yn llawn dents a... Ond dydyn ni gyd yn llawn dents non, dyna ffordd ni yma. Ti'n iawn. Waw, dyn ni wedi ffigur o hwnna allan. Trosiad. Da iawn. Mae'n amazing be mae dy ymenydd yn gallu wneud i ti feddwl. Am ages pen o'n i'n iau, o'n i'n meddwl bod fi yn rhan o fatha Truman Show type thing. A bod camerau yn dilyn fi bob man, a bod bobl dim ond yn bod yn neis i fi achos bod nhw eisiau edrych yn dda ar gamera. Ar y teli. Ond really oedden nhw'n cysau fi ac yn ymwneud bod fi'n annoying. A just act oedd popeth, like bywyd ti gyd. O'n i'n meddwl, fi'n gwybod bod hi'n newydd wneud hwnna achos bod hi eisiau pobl i licio hi.